No, fammi ricorda come devo entrare Così, così A straga Sono bloccata Non sono bloccata Stavo cadendo E' il culetto che entra Non si può dire niente Non si può dire niente Puoi vedere che ci rende una sabbia La gomma rende una sabbia Che sei bella Che bella Ti devi occhiare, tieni Ti devi occhiare, tieni Ti devi occhiare, tieni Guardatela Che bella Che divertimento Questa è ginnastica E tu E tu Perché non ti metti qua Visto Qua che vuoi fare la ginnastica Vedi Oddio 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 Oddio